No nii, kuulge, aga kevad on käes ja aeg on oma projektikad varsti garaažist välja ajada ja puhtaks pesta ning meid on sellega alati aidanud Autojoy, kes on meie juba partner olnud pea 4 aastat algusest peale. Viimase uuendusena siis meil on CK Garage 10 oli varem sooduskood, kus sai siis kõikide asjad 10% alla ja selleks kevadeks uuendasime CK Garage 20 peale. Ehk siis lõppostukorvilt, kas võtate erinevaid detailing tooteid, tellide teenuseid, mida iganes, lõppostukorvilt 20% alla. Ja kui ei tea, mida tellida, siis Autojoyl on olemas ka Mäepealse 10 aadressil Tallinnas esindussalong, kus siis kõik need samad tooted, mida e-poes näete, on koha peal olemas ja lisaks sellele on ka olemas pesula, kus saate siis lasta Autojoy professionaalidel oma auto puhtaks pesta. Ja ma arvan, et lähme edasi videoga. Tere jälle CK Garaaži vaatama. Täna on siis väikene plaan Audiga toimetada ja kõik suuremad asjad, mida me juba see talv oleme plaaninud teha, on tegelikult tehtud või on siis juba töös. Et kerge ülevaade siis, mis meil siin toimub. Väljed on jõudnud tagasi pulbervärvist. Valisin AMR-is siis siukese kerge teraga gunmetal halli värvi ja ütlen ausalt, olen väga rahul. Ja eelmises liki katsel oli sarnane värv ja siis me juba nägime, et see värv on tegelikult päris äge. Nii et sellega ma olen ülirahul ja väljad näevad väga ägedad välja. Nüüd, minul on siis täna siukene plaan, et kes mäletab, siis eelmine aasta mul oli siin rooli peal siukene punane nupp, mida ma kasutasin stardiprotseduuri jaoks, ehk siis nagu päris kirjeldus autol, et kui nuppu vabastad, siis auto koha peal stardib. Ja see oli siis eelkõige selle jaoks, et võtta võimalikult head reaktsiooni puu all ja kes mäletab, et siis tegelikult eelmise aasta finaalides võtsin ka punase sellepärast, et reaktsioon oli nii hea, ja punane tuli vist äkki mingi 0,05 sekundit või mingisugune siukene aeg umbes, et täiesti uskumatu ja ma oma elus olen üle 5 aasta kiirendust sõitnud ja pole veel kunagi punast tuld või saanud, aga no näed, nüüd õnnestus see kätte saada. Aga see oli mul siukene ajutine lahendus selle rooliga üles, et oli üks suur punane nupp tellitud ja siis oli siukene rippuv juhe siin taga ja kasutasin siis seda nagu piduripedaali lüliti asemel. Nüüd ja tuli siis arutada ka siukene mõte, et kuna kõik projektid on tehtud, et siis võiks ühe pisikese projekti veel teha, et paneks Audile labadega ja nuppudega rooli. Et nupud võiks olla ka rooli peal, et saaks nagu neid turbolaamiku programme vajutada, et võib-olla ka siis selle stardinuppu ühele poole panna, programmi teisele poole, mida iganes, seda veel mõtleks, aga et oleks ka siis võimalus käsitsi käiku vahetada. Kiirendusvõistlusel ma küll seda võimalust manuaalse käigu vahetust ei kasutaks, sest et mul on väga hea automaatvahetuse programm juba ette tehtud. Aga kuna tegu on ikkagi streetkaariga, siis vahepeal sõidame ka sellega tänaval ja manuaalne käiguvahetuse võimalus oleks rooli pealt päris hea, et käikude lappamiseks ei peaks siis käsi rooli pealt ära tõstma. Nüüd nii palju, kui ma seda projekti siis ette valmistasin ja uurisin, et tekib 2 suuremat probleemi. Et see rool, mis siin praegu on, siia ütleme nii, et kuidagi viisakal viisil nuppe installeerida ei saa või labasid võib-olla siia tahapoole kuidagi saaks. Aga see lõpptulemus tõenäoliselt ei oleks väga kaubanduslik ja selle siis jätsin kõrvale ja hakkasin uurima, et milliseid roole üldse võimalik panna on ja leidsin siis C5 Audi pealt siukese huvitava rooli, et see mul küll natukene juba ära lammutatud, et siin ma hakkasin juba toimetama sellega, aga selleni veel jõuame. Nüüd, esimene probleem on see, et sellel on suurem nuut kui minu praegusel roolil, aga selle jaoks on olemas adapter, mis mul juba olemas on, ehk siis see enam probleemiks ei ole. Nüüd, rooli probleem lahendatud. Ja siis teine probleem nuppudega rooli paigaldusel tekib see, et kuidas siis need signaalid saaksid rooli seest või siis rooli küljest ajusse. Ja esimene takistus on see, et minu Audil ei ole roolilinti. Praegu on siis siin rooli keskel ainult pasun ja pasuna töötamiseks on plastikute küljes siis siukene rõngas, see on siukene metallist rõngas, mille vastas on vedruga tift rooli poolt ja ongi ainult üks kontakt, et põhimõtteliselt kui vajutad seda nuppu, siis läbi selle kontakti siin küljes on väikene juhe, siit natukene näha ka, see mul ära võetud praegu, kuna ta mul auto pealt maas, aga põhimõtteliselt läbi selle ühe kontakti käib siis üks signaal ja tegelikult siin mingit lihtsat viisi otseselt ei ole, et nüüd 3 või 4 lisakarva saaks siis läbi rooli ühendada. Et see on siis juba natukene keerulisem probleem, mida lahendada, et uurisin natukene Audi C4 foorumeid ja leidsin siis teema, kus tegelikult siukene uuema tüübi rool on paigaldatud C4 kerega Audi 100 peale ja foorumi huvilised on teinud ka täiesti 3D prinditud adapteri, et saab kasutada Audi C5 roolilinti
rooliplastikuid, need on küll natuke rebalaplastikud, aga testimises käib küll. Ja on olemas siis niisugune vaheadapter, et kui need asjad niisama selle rooli kokku panna, jääks muidu siia nii-öelda seal rooli ja plastiku vahel üks suur auk, aga kui kasutada seda vaheadapterit, siis et tulemus täitsa viisakas ja saab selle roolilindi siia vahele paigaldada. Et neid kõiki juppe üles otsida oli omajagu tööd, aga õnneks Facebooki ajalugu on pikk ja natukene kaevates leidsin täitsa vajalikud jupid, inimesed ja info ülesse. Nüüd, enne kui lähme asja juurde, siis tegelikult kaamera väliselt juba mitu nädalat tagasi ma seda projekti alustasin ja hakkasin ka siia isegi labasi külge panema, et kui siit poolt vaadata, siis näha, et üks laba on juba paigas ja täitsa toimib. Leidsin siis RRR-is siuksed Mercedes CLA pealt tulnud labad, millel on kruviauk keskel ja andsin natukene siis tremellile ja liivketastele valu ja sain selle labas ja täitsa ilusti paika. Kui ma seda projekti alustasin, siis tegelikult ma panin selle laba koha, tegin hoopis teise kohta. Tegin ta siia äärde, siis mõtlesin oma peas, et jumala hea, et mida lähemal seda parem, aga kui see laba oleks siin ääres, aga kui see laba oleks siin esialgse koha peal, kus ma mõtlesin, et ta oleks, siis tegelikult ma sellest roolist korralikult kinni ei saa võtta, sellepärast niipea, kui ma siit vasakult äärest kinni võtaksin, mul läheks käsi laba peale ja juba tekiks siin nagu lülitus. Ehk siis see esialgne plaan või mõte oli mul väga kehv. Ja sellepärast, et see esmane plaan oli mul kehv, on tegelikult see rool juba rikutud ja ütleme nii, et siit on omajagu grindimist tehtud ja tegelikult see laba peaks siis liikuma oluliselt siia keskele. Nüüd mõtlesin, et okei, lähme siis uuesti RRR-i, vaatame samasuguse rooli, aga kui ma ei Audi C5 roolid sisse, siis leidsin, et ohoo, on olemas ka natukene vanemat tüüpi rool, ehk siis selline, millel on samuti nupud olemas. Ja see peaks siis on täpselt samamoodi Audi C5 pealt pärit ja peaks täitsa vabalt saama kasutada kogu seda sama kombinatsiooni, mida ma olen siia juba tegelikult kokku ostnud. Ehk siis 10 minutit sissejuhatus kokku võtta. Tänane plaan on siis see, et see rool läheb kogu täiega prügikasti, kuna siit ma siin ma juba harjutasin siis erinevaid lõikeid asju, et need labad ma keeran siis siit pealt maha uuesti ja proovime siis need labad siia uue rooli külge ära sobitada, et nüüd ma tean, et need peaks olema oluliselt siin pool, kindlasti teen enne mitu katset, kui ma hakkan lõikama ja niipea, kui siis labad on paigaldatud, teen veel ka siis siukse triki, et lähen viin selle rooli uuesti nahatamisse, et kogu see rooli nahk on siin üsna ära võidunud ja tegelikult võiks ta olla oluliselt parem ja tummisem välja näha, nii et ma arvan, et see rooli naha vahetamine on siukene 100-150 eurot maksimaalselt, et selle lasen kindlasti ära teha ja näeb kogu see komplekt meil natukene värskem välja. Siuksed plaanid, aga ma arvan, et see lõpptulemus on kindlasti väga hea, et kuna meil juba siukene moodne käiguast selle autol on paigaldatud, et miks mitte teha ka siis labadega rooli vahetus ja lisaks need turbolaamiku programmi vahetusnupud ja lisaks veel ka see stardinupp roolile panna, ei teeks absoluutselt halba, nii et hakkame tööle ja vaatame, kuidas me need siis labad paika saame. Et umbes 15 mintsa olen siis erinevatele tremelli otsikutele kuuma andnud. Mul on siin üks siukene lõikeketas ja siis siukene lihvimisotsik. Ja enam-vähem juba nagu sobib, et puurisin siia ühe augu juhtmete jaoks, teise augu siis kruvikinnituse jaoks. Niimoodi paistab sees poolt. Ja nüüd on see, et paigas ta on, aga sisse ta väga ei taha vajuda, et tegelikult ta võiks siis siia selle triibuni nagu nii-öelda ära uputada. Aga kuna siin on kohe on roolimetall vastas, siis tegelikult ega tal väga kuhugi enam minna polegi. Et see on suhteliselt nagu maksimum. Aga ma mõtlesin, et siin see metalli osa või siis alumiiniumi osa tegelikult on päris paks. Et ma natukene siit ülevalt teda ikkagi lihviks, sest et tundub, et siin üleval on see kõige kõrgem punkt, et kui ma saaksin kas või natukene siia alla poole, et need äärest juhtmed ja värgid peitu saaks, siis oleks tegelikult võiks juba asjaga rahul olla, saaks kruvi peale panna ja tegelikult ja öelda, et see on valmis. Et mina arvan, et nüüd sai täitsa hea koha peale. Siit poolt vaadates saan ilusti roolist kinni hoida. Samuti on ilusti seda vaateväljast näha, vajutada on väga mõnus ja kruvijauk on ka siin olemas, et saan siit ilusti kruvi läbi panna ja jätsin siia siukse ilusa ääre, et mul on siukene laiem kruvi olemas, mis sinna peale läheb. Ja täitsa originaalkinnitusega kinni panna ning siit ilusti need juhtmed siis altpoolt läbi juhatada. Ja mul tegelikult siin see suurem lihvimise kuusk on, mis õhu pealt käib on ka olemas. Et siis ma arvan, et laseme
laseme siis siukse poisi käiku siin ja anname õhu pealt kuuma, et teeme sinna natukene ruumi juurde ja siis ma usun, et juba asi väga hea. Et Karli oli mõte siia ümber üks väikene must tihem panna, et see äär siis nagu nii-öelda ühte suhanduks ja siis ma arvan, et tegelikult see on täiesti piisav ja näeb juba väga okei välja. Et annan kuuma ja teen teise poole ka ära ning siis vaatame, kuidas asi välja tuli. Noh, 1,5 tundi lihvimist ja augustamist ja puurimist ja ongi timmis. Aga kui nüüd siit eespoolt vaadata, siis kahjuks parem pool sai grammikene kõrgemale. Aga noh, ütleme nii, et ma istun autos nii all, et ma niikuinii näen ise neid eriti hästi. Ma lihtsalt tean, et nad on siin. Tõenäks sealt kõrvalt otse ei näe. Ja kõrvalt otse ei näe täpselt. Ja juhi perspektiivis istun mina ainult, nii et kõik on väga okei. Aga siin on jah, see eelmisel rooli oli nagu see, et ma tegelikult sain seda rohkem oluliselt siin uuristada. Et tegelikult ma sain ta siia nagu täitsa peaaegu nagu vastu kõik selle ääre. Aga siin pool nagu väga palju materjali ei olnud enam. Et siin oli see alumiinium tuli vastu ja see alumiiniumi riba oli üsna nagu kitsas või nagu ta ei olnud eriti paks. Et ma mõtlesin, et ei ole vist väga hea mõte mõlemalt poolt seda täiesti läbi lihvida ja ainult selle kummi peale see keskuse jätta või siis ainult alumise osa peale, nii et sai niimoodi. Aga Karlil oli vist siin niikuinii mõte, et sinna väike tihend ümber panna ja siis tegelikult petab ära. Siia õige mõõduga O-rangas panna vahele lihtsalt ümber ja siis ta põhimõtteliselt täidab selle vahe ära ilusti. Jah. Niimoodi, et ei ole aru saadagi, et midagi halvasti on. Ka siit poolt ma arvan, et täitsa ju okei. Oled ise rahul või? Ma ise olen rahul, jah. No, see oli teine katse oli. Ja enam ei ole ka seda teemat, et kui ma niimoodi kinni hoian, et siis ja näpud ei lähe vastu, on ju? Just, et ma seletasingi ennem, et siin oli väike error oli, et ma mõtlesin, et jube hea mõte, et panen kohe nii äärde, kui saan. Ja kohe kui kätte võtsin, siis sa ütlesid ka mulle, et no... Ja, no sa ei saa sõita niimoodi. Sa ei saa. Nii kui sa nagu kätega kinni võtad, sa kohe vastu nuppu ja noh, see ei ole nagu okei. Ja, et nüüd on väga okei ja ma saan tegelikult ilusti oma sõrmed siia ümber rooli panna niimoodi, et mingit probleemi ei ole ja siis kui sirutan, siis on ilusti näpud ulatavad peale. Sai Audist Mersu. Ei ole seekord Sixi-jupid, on Mersu-jupid. Jah, ja GLE, need GLE lavad saavad külge. Aga nüüd on vaja siis juhtmestiku osa siin välja mõelda. Tegelikult ma vaatasin, mul on siin nüüd roolindil on 1, 2, 3, 4, 5 karva. 5 karva on meil mängimiseks. Üks läheb kohe pasuna alla. Et põhimõtteliselt pasunale nii-öelda massi. Aga ma saan aru, et mass tuleb läbi rooli mul. Ehk siis mul on 4 on kasutada. See on muidugi huvitav, et kuidas see mass sinna roolini saab, ma ei kujuta ette, aga noh. Ma ei tea, näed, siin on ka ju see airbagi mass. Läheb reaalselt rooli külge. Jah, ma ei tea. Tundub kahtlane, aga järelikult töötab. No. Kuskilt läbi roolilati tuleb läbi mingit asjad, et ma ka ei tea, ühesõnaga. Aga nüüd siis mul oleks vaja alla üles lülitust, see on siis 3 on nagu nii-öelda ära kaetud, et need ühendavad massi. Ehk siis käik alla, käik ülesse ja nüüd mul on 2 karva vaba. Ja tegelikult selle 1 karvaga ma tahaksin teha selle piduri andori, ehk siis on see nagu launchi nupp, et tegelikult ma saaksin teda panna siia, kas ülesse või alla. Nupp peal hoida. Sul on 4 nuppu veel ka, on ju? Just, ja mul 4 nuppu ka. Ja siis viimane, mis mu vaba karv on, saaks tegelikult panna see turbolaamiku programmid nagu nii-öelda. Ma saaksin mõlema nupu alla panna, et ta lülitab ülesse. Neid programme vahetab. Kuigi mul tegelikult sõidu ajal pole mitte kunagi vaja vahetada, nagu reaalselt mitte kunagi. Aga kus sul praegu see on? Mul on selle diffri luku nupu all, mis mul kunagi oli diffri nupp. Ja. Et see on üks mõte, mida saaks veel ära kasutada, aga teisi mõtteid nagu mul väga ei ole. Mul ei ole seadistamist, mul on kõik paigas, kui ma lähen sõitma. Cruise control, noh. Cruise control, jaa, selle saab. Tegelikult mul on isegi olemas seal kusjuures. Mul on originaal kompuutri nupud olemas kangide peal. Ja ma vaatasin, et seal ei ole pistikut taga, et tegelikult need saaks teha makseku alla cruise controliks, sest mul on ju drive-by-wire, ehk siis mul on elektrooniline trussel. Ja maksekus on täiesti olemas funktsioon, saab teha cruise controlli. Saab hommikul rahulikult tööle sõita ja paned seal 75 panek selle püsika peale ja lased mõtki. Piduriandur on olemas, nupud on olemas, rohkem midagi vaja, kiirusandrid on olemas. No problem. Vot, kuule, aga ma pean jah nüüd mõtlema, ma arvan, ma selle päägilaengu võtan siis seest välja, et sellega ma kuskilt räägis näkku ei taha saada. Mis sul jäi sinna siis valikusse? Sul on 2 erinevat päägi nüüd või? Ei, mul on selle rooli jaoks ikkagi 1 pääg ainult. Need mõlemad ei sobi või? Ma arvaks, need üks sama. Ma ei tea, ei tundu. Vana peale saad visata. Näed, natukene ikka erinev.
ja see on ikka niimoodi üks ühele ei sobi. See on ikka uuema nagu kuidagi tundub mingi facelifti värk olevat. Okay. Et see läheb siin läheb prügirooliga ära, et ma jätan veel need alles, äkki midagi läheb vaja siit. Aga siin ma siis võtan selle, ma arvan, airbagi laengu välja ja mõtlen, et mis süsteem nende klemmidega siin on. Ja ma vaatan, et õnneks mul vist see... Pasun on see roheline vist neid tundub. Pasun on vist roheline tundub, jah. Et see on nagu lihtne. Ülejäänud on nahhui. Ülejäänud minema. Jah, ülejäänud läheme piip minema. Ja siis, jah, põhimõtteliselt roolilindi ära ühendada ja vaadata, kus kohast see välja tuleb. Et mul on pistik ka tulemas. Ja siis, kui pistik on olemas, saan autopoolst juhtmed ära teha. Tegelikult kõik vajalikud juhtmed on mul seal keskkonsoolis juba olemas, et ma lihtsalt tuubeldan neid, mis mul on selle käiguangi ümber. Vaata, käiguangi ümber ma tegin mikrolüütidega sama asja. Ja ma saan lihtsalt sinna külge ühendada, ongi kõik nagu näed, et nagu mikrolüüt ühendaks külge, et see on lihtsalt massiga mängimine, mitte mingid vahet ei ole. Ja siis nii ongi. Nii et toimetan juhtmetega ja siis ma arvan, et ma viin vahepeal rohkem filmingi ja ma viin rooli nahatamisse, sest siin on juba natukene see asi siukseks kulunumaks läinud. Et eelmine rool oli natuke paremas seisus. Et selle S-rooliga on ikka roolitud, noh. Sellega on roolitud natuke rohkem, jah, et see oli natuke parem seis, kuigi pole nagu parim. Saas nahk on jumal terve nagu. Nahk on terve. Võib-olla võtta mõned autojoy asjad sealt riiulist ja proovida. Kuule, kas autojoy mingi roolivahend oli või olemas? On ikka nahavahendiga teed ära puhtaks, hari ja kõik on meil olemas minust. Jah. Aga ma proovin kõigepealt, enne kui ma viin ta kuhugi, siis ma proovin. Et ma vaatan, mis nägu ta on, aga see on ikkagi nagu päevine rool, ma arvan. See oli mingi 2000 aasta või 99 aasta mingi essi pealt, et ma kujutan ette, et seal on kõva 300 kilo on kindlasti kella peal roolitud juba, nii et. Vaat see nupud said nüüd üldse naha peale ei läinki, on ju? Lõks läksid. Natuke läks, jah. Ja see on savi. Hästi kraam läks. Need saad ära võtta nahatamiseks ja siis. Jah, just. Et tegelikult saab ilusti teha niimoodi, et ta nahatamist tegelikult üldse ei sega nagu. Kui oleks vaja. Siin tegid ka midagi head, jah? Siin ma pole mitte midagi teinud veel. Tuli kohe niimoodi või? Tuli niimoodi. See vist on kuhugi. Keegi on juba seda tuuninud. Keegi vist on juba siin tõesti midagi tuuninud. Huvitav. Ma enne proovisin, roolilint läheb ilusti peale nagu. No seepärast lähebki. Aga võib-olla lähebki. Ei, ega see roolilint on sama rooliga auto pealt. Nii et tegelikult ma ei tea, mis siin keegi midagi aretanud järelikult. See on juba kuskil käinud. Keegi on juba teinud siin mingi tead kraami. See on nagu täiesti okei. Ja, siis on Tim. Eelmises filmitud klipist nädalakene möödas ning meil on siin vahepeal saabunud natukene kaupa väljamaalt ehk siis nende 15 tolli niidirullide jaoks on tulnud kohale õiged rehvid. Et läksime seal sama kindlat teed pidi, mida sai juba ühe korra Audi all proovitud ja mis kindlalt kuhugi vastu käima oli siis Huuseri valikus siukene 24,5 korda 8 15 tolli C02 siguga rehvid. Ja neid me oleme siis juba ühe korra proovinud ja me teame, et kuhugi vastu käima. Kuigi nüüd on see teema, et Velgede ET on natukene erinev, kui oli võrreldes sellega, mis me eelmine kord proovisime. Aga loodetavasti saab Lantsik ikkagi paika ajada, et proovisime ära ja tundus, et see on kõik okei. Tegelikult juba homseks on planeeritud rehvi vahetus. Aga nüüd sellega on niisugune väike lugu, et ma pean hakkama natuke Tetrist mängima. Ehk siis siia autopagassi ja võib-olla esiistme peale peaks siis ära mahtuma selle auto suverehvid, need 15 tolli väljed ja need 4 rehvi. Kuidas see Tetris nüüd välja tuleb, ma täpselt ei tea. Et nagu ikka kõik mehed teavad, siis 2 korda poekottidega ei käi, ega 2 korda ei saa ka rehvi vahetuses käia, et ikkagi tahaks ühe tiiruga ära käia. Ehk siis praegu siis esimene missioon on kogu see kama kõik sinna üsna pisikesesse autosse ära pakkida. Et äkki kavala Tetrisega ikkagi õnnetuseb kuidagi sinna ära pakkida. Ja lisaks siis eelmises klipis näitasime, kuidas me neid labasi paika panime, et praegu viisin siis rooli uuesti nahatamisse, et see nahk oli ikkagi see rooli peal üsna kehvas seisus ja seda ei tahtnud uuesti kasutada. Ma arvan, homme-ülehomme on see valmis ning siis saame hakata juba kogu seda komplekti Audi puhul kokku lappama. No korralik pakkimine oli, aga missioon edukas. Õiged mehed 2 korda ei käi. Ehk kõik vajalik mahtus siia isegi kuidagi ära, et korralik pakkimine oli, aga väljad said siis suuremate rehvide sisse ja ülejäänud kõik see kuidagi ära paigutatud. Et ega ta mugav sõit ei tule, aga saab hakkama. Nii et nüüd rehvi vahetusse ja paneme uuesti käima, kui need õiged rattad on juba Audi all.
Noh, paar päeva jälle möödas viimases klipis vist oli see, kui ma rääkisin, et viime rooli tegemisse. Oota, ära rooli veel näita. No ma siis ei näita. Ära veel näita. Aga ütleme nii, et täitsa ägedad on Mersu väljad. Siin selle 15 olli välg, siukene mõnus korralik paks ref. Mis sul sai siis? 24,5? 24,5 korda 8. Ühel oli silt peal. Ühel oli silt peal, see läks tagaratta alla. Aga mis siin asja peita, et proovisime kohe Audil alla ja ütlen ausalt, et fitment on kuidagi parem, kui ma mäletan, sest et eelmine kord meil oli sama ref, kui me proovisime, see nüüd siis oli 3-4 aasta tagasi, ma ei mäletagi enam. Aga ma mäletan, et siin nagu väga enam ruumi ei olnud nagu refil, et siin oli nagu selles suhtes, et me olime täpselt piiri peal. Aga kui praegu vaadata, õhus keerutasime ringi, kõik nagu klapib. Et kui keegi ütleb, et ET on teine, siis enne oli pigem asi, et ta ei mahtunud seespoolt seal rooli otsast mööda, on ju. Ei mahtunudki, just oli rooli otsa. Selles oli asi, mitte sellepärast, et velg oli teine, vaid et ta sellepärast ei olnud koopas, nagu, vaid asi oli selles, et ta ei saanud lähemal olla. Just, et mulle tundub, et kui ma mäletan õigesti, ma võin täiesti eksida, aga nendel eelmistel velgedel oli ET oli siis nagu, et velg oli rohkem seespool ja pidime flantsi kasutama, aga võib-olla mu aju petab mind. Ma ei mäleta, ma pean mingi pilte vaatama, aga siit oli kindlasti ref või kuidagi koopa lähemal. Ma ei tea, mis pidi olema väljas, sest miks sa muidu need carbon fiber kuradi tiibast hakkasin vaatama. Tiivad otsisid üldse, on ju. Aga praegu, tule vaata, siit on nagu täiesti okei niimoodi, et kui ma pealt vaatan, siis refini on veel oma jagu minna nagu. See on jah, täiesti nagu. Ja kui me tagant vaatame, siis tagant on, ütleks isegi väike on, kurat. See visuaal petab nagu nii hullult, et taga kuidagi on nagu, või ees on kuidagi jumala nagu koopas ja kõik on nagu, koobas on täis. Aga taga on siuke nagu mingi veits nagu niidirull on nagu. Kas see pool on see ka vist, kus niikuinii seespool on ju? Jaa, see pool on, kus on seespool ka täpselt. Teine pool jääb enam. Jaa, et siin on nagu, ma võtan mingi selle, siin pool on ikka nagu ütleme nii, et kriminaalne asi. Et siin on nagu kriminaalne, et siukene 2,8 sentimeetrit, 28 milli on veel koopani minna nagu refi järjest. See ütleme nii, et auto stansi mõttes on see kriminaalne, mis siin toimub. Et võib-olla isegi, ma ei tea, peab, savi, töötab nagu. Aga mul tundub, et see nagu refi projekt on edukas siis. Polegi nagu rohkem midagi teha. Nii lihtne oligi. Täpselt nii lihtne oligi, et leidsime õiged väljad, taastamine, refid peale ja selles suhtes, et ready to race. 24,5 siis. C02 sa võtsid. Kas D02? Ei, seda ei ole. Ei ole. Seda mõõtu ei ole D02. Esimene D02, D06 vist oli ta. Või D06, jah. Sorry, see on siis see Hoosieri kõige pehmem segu on D06. On alles olus laiemas mõõdus. Okay, minu omad on minust D06. Jaa, sinu omad on jah. Siis ma ütlesin sulle, võta siis kõige pehmem juba, kui võtta on. Aga neid ei olnud kahjuks saada. Ja eelmine kord ka ei olnud saada. Nii et neid ei tehtagi. Okay. Aga super, Audi kapslid Mersu velgide peal, aga nagu sa enne ütlesid, et need paistavad suhteliselt nagu mingi golfi väljad välja, nii et... No mingi vana golfi A4 väljad minu arust nagu. No, suht on. Ma olen näinud golfe müügis nagu, mis on täpselt samade velgedega. Aga Mersu kood oli kindlasti välja peal ja tuli ka Mersu alt, nii et 100%. Keskava oli ka 66,6, nii et... 66,6 täpselt. Keskava. Jah, et edukas projekt, ma olen super rahul ja väga äge. Audi on nagu selles suhtes, et nüüd selleks hooajaks on ikkagi... Enam mingisugust tractioniga mingisugust jama ja ei tule nagu ütleme nii, et kui me sõitsime nüüd nende 225-ga, taga veits laiem, sõitsime 9 sekundit ära, siis nendega ma ei näe mitte mingit probleemi. Et me peame lihtsalt hakkama otsima, et me liiga kiireks ei lähe enam nende asjadega. No eks sa pead siin vaatama ka, et kindlasti kuskile vastu käiks, et siia tegema selle testi korralikult. Jaa, meil on õnneks see klotsi hunnik on suur, et me teen kindlasti testi uuesti ära. Saad Sandri väljad siia ratta alla visata? Jaa, need Sandri on need talverefid, mida ta ei ole juba 3 nädalatest ära viinud. Et ma panen need ilusti siia ratta alla ja hakkan autot alla laskma, nagu me eelmine kord tegime. Ja siis vedrustus läheb täiesti ülesse ja saab vaadata, et mis see nagu see worst case stsenaari on. Kuigi see 100% ikkagi näita, sest Mersu puhul oli mul ka ju. Tegelikult toas niimoodi katsetades oli nagu ei käinud koopasse. Jaa, just. Aga sõites ju käis. Sõites käis, just. Ja ma mäletan, kus see eelmine oli sama, et me ka testisime ära, et ei käinud, aga tegelikult ta ikkagi tegi mingi triibu tegi peal refile. See 100% ei anna, aga sul on see ka, et kui sa sõidad, sul ju ratas hakkab ette sõitma ju. Kiirendades ta sõidab nagu puksidest ka läbi, vaata. Jaa, just täpselt, kindlasti. Ja nüüd kindlasti see probleem veel suureneb, kui on niisugune asi siin all, et see on kahtlemata. Aga põhikoormus tuleb ikka tagasillale, et see on kindel, et tagasild on see, mis selle põhisilja hiti peale saab.
ja tegelikult ideaalis võiks nina kogu aeg olla ikkagi õhus. Et ainult siis, kui on vaja nagu ootamatu pidurdada võib-olla tracki ajal, et siis on see, et kui tuleb nagu täiesti full lock. Sest et kiltsil me hakkame ringe tagasi sõitma, et põhimõtteliselt pärast finišijoont gaas lahti ja kruiis kuni lõpuni, kuni ilmselt kiirus maha läheb. Et sellega enam probleemi ei ole ja ega ma nendega täitsa tühjaga ei hakka ka sõitma, et mul ei ole mõtet hakata siin seda refi piiri otsima. Et hakkame sealt nagu soovitus oli, et ühe parri pealt hakkame pihta nagu selle rõhku langetama ja siis ega slow motionitega testi peal hakkama vaatama, nagu, mida see ref teeb seal all, kuidas 60 jalga on ja hakkame sealt järjest alla minema, et mis see õige hea piir on. Super, ma olen siga rahul, ma ütlen ausalt, et see on nagu väga äge. Et need väiksed pidurid on küll natukene kurvad siin all, aga ütleme nii, et teeme siis kiiruse jaoks ohverduse ja... Sul velg on nii väike, et pidurid ei olegi näha? Põhimõtteliselt küll, jah. Velg on nii pisikene, et ei olegi näha, mis siin all üldse on, aga kollane paistab, et hea, et ma neid kunagi maha ei müünud. Ütleme nii, et nüüd, kui sa need suured paned, siis on päris siuke nukker seis nagu. Siis on päris kurb seis, jah, et see Porsche kiri oli seal päris ilus oli all, et need tegelikult sealt ei paistnud hästi välja, aga need Porsche pidurite alla kettad olid ikka päris suured nagu. Et nagu päris korralikud kettad need. Banaani pole või? Kuidas? Banaani pole või? Mul ei ole võtta, jah. Banana for scale ei ole kahjuks. Aga ei ole kahjuks banaani võtta, jah. Ja need on natuke nutused siin all, jah. Aga mis teha? Pidurid ongi kiirussurm ja kiirust on sul vaja. Täpselt, nii ongi. Peab lihtsalt olema. Aga üks teema veel. Rool on ka tagasi ja ütleme nii, et ületab ootusi. Päris ilus sai see ikka. Läksin, jah, siis mul on seal CB22 on üks tuttavad tädid, kes toimetavad erinevate polstrite ja roolidega. Ühe korra ma olen seal kunagi käinud mingi 5 või 6 aastat tagasi ja ütlesin, et näed, et siuke vana Audi rool, et tehke ilusaks. Ja siis küsisid kohe, et kas tahad perfot ka äärtesse. No miks mitte, kui juba, siis juba. Aga värvilist tikandit ei saanud või? Oleks saanud. Pakkusid mulle kohe sinist, aga siis ma mõtlesin, et kurat, et mul ei ole ühtegi sinist juppi siin Audi küljes, et läheb natukene üle nagu selle, kuidas ma ütlen, liiga reisinguks läheb ära, et teeme nagu siukse originaal looki ja väga mõnus sai, et siukene 30 aastat vana rool on peaaegu nagu uus, et siia keerame nüüd need labad külge, teeme rooli sees elektri ära ja siis ma arvan, et selle video lõpus veel saame väikese... Ma ei tea, kust need tekkisid, aga siin sees on õige suurusega oorõngas olemas, mis sul vaja on. On jah? Ümber nuppu. Idekas. Selle võtame kasutusse. Et rooli paneme kokku, refi projekt on edukas ja siis, kui ma arvan, rool on küljes, ma teen natukene juhtmed elektrit, siin midagi põnevat ei ole. Ja siis, kui juba rool on küljes, siis ma arvan, panen uuesti kaamera kätte ja saame selle episoodi kokku võtta. Et siis on meil veel intercooler osa on jäänud. Karl, see Pineka rihm ka vaata, mis me rääkisime. Jaa, just. Et Karl arvas, et tegelikult see... Said juba uue või? Ei, see on see, mis ma leidsin, see on see võib olla elastne. Okei. Aga mis sa ütlesid, üks on nagu elastne rihm ja üks on stretch rihm? Ei, ongi üks stretch ongi või on tavaline, vaata. Just. Ja tekkis siukene arutelu, et mul kunagi, ma tean kindlasti, kui mul oli see 6 ribaga rihm, siis mul oli kindlasti see nagu stretch rihm, et ta stretchis. Aga praegu, kui see rihm käib, siis ta juba väriseb nagu nii-öelda, et ta siit nagu loperdab korralikult käimise ajal. Võib-olla see stretch natuke aitab, ma ei tea. Proovime, et see võib olla koodi järgi, võib-olla on stretch, võib-olla ei ole stretch. Ja proovime korra selle rihma peale panna. Pigem ei olnud see, ma vaatasin, aga see ei ole. Pigem ei ole, on ju? Ei ole, jah. No siis vist ei ole mõtet isegi teha, Made in China ka veel, need peale kauba. Seal nad on kõik tehtud. Et siis võib-olla vaatame. Jah, see on ju, vaata, sul ei ole ühtegi pingutit ega midagi selles suhtes. Ei ole, jah. Nagu mis selle nagu värisemise kõige paremaks ikkagi siia peale panna see pinguti, aga see hoiaks jälle täpselt väriseks, aga ta ei hakkas hüppama. Jah. Ta leevendaks ära selle. Et selle, jah, praegu põhimõtteliselt meil ongi siis siukene nagu räpane workaround, et meil on 5 ribaga liht 6 ribase selle tämperi peal, aga see 5 ribaga nüüd on tegelikult ära käistnud siis ma ei tea, päris pikalt kestis lõpus ikka. No ta ikka tuli maha sul ka paar korda, ma mäletan. 5 ribaga ei tulnud. Sul tuli hiljem kuskil maha ta, mitte võistlustel. Kodus tuli vist maha. Lihtsalt sõites. Lihtsalt sõites tuli maha, jah. Et selles suhtes ta ikkagi nagu fikser probleem on. Vaat see ongi see, kui nii palju aega möödas on, siis pea unustab ära selle. Unustad halvad asjad ära, on ju. Kõik halvad asjad lähevad menest ära, et sa hakkad ignoreerima, nagu su pea valetab sulle. Et tegelikult oli kõik korras, aga tegelikult ei ole.
sellega on vaja veel mingeid plaani siin mõelda, aga seda me mõtleme. Ühesõnaga, tegustan rooliga edasi ja siis teed igavad asjad. Noh, kiire roolisvap siis muutus hoopis 3-4 päevaseks projektiks, et kui ma eelmise klipi lõpetasin sellega, et lähen panen rooli külge, siis tuli välja, et see asi nii kerge ei ole. Et see vahetükk, mis mul siin on, tegelikult see siis siin must, oota, ma võtan väikse valguse ka siia. Panen siia väikse valguse niimoodi, siis on äkki midagi näha. See vahetükk, mis mul siin 3D prinditud on, et ütleme nii, et ta on küll täitsa õiges suuruses, kui ma oleksin kasutanud õigeid kange. Aga mina vana laiskvorst mõtlesin, et ma ei hakka neid kange vahetama, sest et siis peaks tegema kogu tulede süsteemi ümber, kuna tal ju tulede lülitit eraldi ei ole, vaid kogu see tulede lülitus käib siit, kus see nüüd see kang on? See on siin eest, sellest kangist. Ehk siis kõik juhtmed jooksevad siia tegelikult selle kangide külge ja kogu selle pistiku majandus ja kõik asjad oleks pidanud siin ümber tegema. Seda ma ei viitsinud teha. Aga panin siis rooli külge, hakkan keerama ja ilge sahin käib ja rool käib üliraskelt. Ja mis siis mureks oli? Tegelikult oli siin muresid oli 100 erinevat, et nii need plastikud ei sobinud selle kangidega, siis see vaheadapter ei sobinud nende kangidega ja ühesõnaga ilge jama oli. Et Sandri abiga siin leiutasime natukene ja ütleme nii, et neid plastikuid ja asju pidi ikka väga kõvasti lihvima, et ma arvan, siin kena 10-15 korda käisid nüüd maha kokku. Aga nüüd lõppude lõpuks tegelikult tulemus sai hea. Ja üks töökaotus oli ka veel, et suutsin siis parempoolse laba üles nii-öelda ära lõhkuda, et siit käis kruvi läbi ja pingutasin liiga kõvasti ning trükkplaat, mis laba sees on, läks katki. Aga selle tellisin juba uue, aga selle eest vasakpoolne laba on täitsa olemas ja vahepeal jõudsin ka elektriga ühele poole. Nii et kui nüüd rooli pealt vahetada näiteks, praegu on ainult mul siis allakäik, siis täiesti turbolaamikus on käik alla olemas. Parem pool on küll ühendatud, aga kuna laba on katki, siis see ei toimi ja lisaks siis pluss-miinus siin rooli peal toimib kui programmi vahetusena. Ehk siis saab turbolaamiku programmi vahetada. Et praegu nagu mingi paremat otstarvet ei suutnud talle leida, et panin ta programmi vahetuks, aga tegelikult saaks siis panna milleks iganes vaja on. Et ma arvan, et kui hakkame uuesti karika peale sõitma või siis seekord juba see aasta siis Eesti meistritiitli peale, siis ma usun, et seda suurt punast nuppu enam ma siia ei pane, vaid tõstan siis juhtmed ümber niimoodi, et sellest, kas siis ükskõik millisest, kas pluss-miinus vasakul või paremal pool, saab hoopis piduriandur, ehk siis kohe, kui ma selle nupu stardiajaliselt vajutan, siis auto stardib kohe pealt ära ja õnnestub häid reaktsiooni aega võtta. Et selleks ma tegin juba väikese eeltöö ära, ühe kerge pistiku siia selle katte alla, kus mul tegelikult piduriandur on, ehk siis põhimõtteliselt 2 juhet tõstan ümber ja võiks toimida kui piduriandur. Aga ma arvan, et nüüd selleks korraks vist ongi videoga kõik ja et mõtlesin, et on siukene 2-3 päeva kiire vahetus, et mis siin ikka paar plastikut, roolilint, paar kruvi, aga tegelikult oli ikka omajagu jamamist, et nende labadega, nende plastikutega, selle vaheadapteri, roolilindi kõigega oli ikkagi omajagu ikka korralikku jamamist. Aga nüüd igatahes on tehtud ja ma arvan, et tõmbame videole joone alla ja aitäh vaatamast, näeme järgmine kord. Tšau!